Be. Be. Bebe. Mm-hmm. Cellphone. Hinga. Dito kayo. Ano ka dito, di ka nakita. Bebe, isa pa, isa pa. Ano be? Okay ba? Okay ba? Be, okay. Bebe. Brianna. Yung kasi sa ano eh. Sa cellphone nakatingin. Bebe. Kiss. Kiss. Ay! Hindi, daw, hindi. Kiss, daddy, kiss. Ano? Notice siya dun eh. Kaya nga.